Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Harmony Secret basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Esa mañana Iguari no tenía compromisos externos, por lo que acudió a la oficina como de costumbre. Sin embargo, había un problema de licitación que debía resolverse con urgencia para que todo estuviera listo en siete días, sin tener que correr contra el plazo de nueve días. «¿Algo urgente?», preguntó Yada cuando entró en la habitación. «¿La señorita Ae pasó por algún lugar para inspeccionar el trabajo hoy temprano?». «Llegaste un poco más tarde de lo habitual, ¿ah?». Aguarin sabía exactamente por qué había llegado tarde, pero prefirió no dar detalles. Al final solo fue una hora más de lo habitual. Normalmente llegaba a las nueve, pero hoy llegó un poco después de las diez. Como era puntual, cualquier pequeño cambio se notaba. No, no fui a ningún lado. Me desperté más tarde hoy. ¿Tú? ¿Dormiste hasta tarde? Nunca he visto que esto sucediera. Ni siquiera cuando he estado fuera hasta tarde revisando los bares. A veces pasa y quizás empezaré a llegar tarde más a menudo en el futuro. ¿Sabes que puedo gestionar el trabajo desde cualquier lugar? La gente dice que está bien llegar un poco tarde, así que supongo que yo también puedo hacerlo, ¿verdad? Nadie se quejó. Todos saben que trabajas duro. La única excepción es el señor Atahuit. Mi padre preguntó por mí. Llegó alrededor de las 10 y preguntó si ya había llegado. Dijo que quería que le avisaran tan pronto como llegara. ¿Quieres que vaya a hablar con él ahora? ¿Qué dijiste cuando te preguntó dónde estaba? Dijo que probablemente estaba revisando algo antes de venir a la oficina. Oh, gracias. Sí, puedes hacerlo saber. Debe tener algo importante que discutir, ya que últimamente ha estado concentrado en la licitación. Después de 15 minutos de trabajo en silencio, alguien llamó a la puerta. Al mirar hacia arriba, igual envió a su padre a entrar en la habitación. Probablemente se ocupó de algunos asuntos pendientes antes de venir en persona. ¿Qué te trae por aquí, padre? Pensé que me llamarías a tu oficina, si vine aquí significa que es algo importante. El tono de Atahuit era serio, se sentó frente a su hija y colocó su teléfono celular sobre la mesa con un ligero impacto. ¿Ha habido alguien alojado en el hotel recientemente? ¿Qué? No tienes por qué negarlo, ya lo sé. No tome ningún nombre si eso es lo que estás pensando. Lo sé. Te llevaste a una mujer. Pasó la noche con ella y salieron juntas por la mañana. Aguarin se sorprendió. Todo era verdad. Esa misma mañana llevó a Maivika al hotel, ya que no había venido en coche. Maivika pasó la noche con ella y por la mañana la dejó en el mismo lugar donde la había recogido el día anterior. ¿Alguien lo ha visto o fuiste tú? Ella ya se había preparado para no preocuparse. Si alguien se daba cuenta, si eso pasara, simplemente lo asumiría, pero ahora, al enfrentarse directamente a ella, sintió un ligero miedo. Desde el evento en el Gran Palacio, ha habido rumores de que estabas con la hija de Natacorn. Dicen que eran muy unidas. ¿Y qué más oíste? Eso fue todo, pero como sospechaba? Envié a alguien a revisar los barrotes. Pensé que estabas ahí, pero no estabas. Has mirado en el par correcto. Simplemente pasa el mismo, ¿no? Vaya, sí que ya lo sabes todo. ¿Cuánto tiempo ha pasado? Por eso intenté concertar citas contigo. Al principio pensé que simplemente no quería tener citas. Pero luego me di cuenta del verdadero motivo. Sabes más de lo que imaginaba. Pensé que quizá alguien te lo había dicho, pero estabas tan tranquila que no estaba segura. Exactamente, pero eso ya no importa. Quiero saber sobre esa mujer. Si se trata de ella, ¿qué piensas hacer? ¿Cuál es vuestra relación? ¿Estamos involucrados? Pero aún no estamos saliendo oficialmente. ¿Es eso lo que quieres saber? ¿Y ella? ¿A ella le gustas? Sí, dijo que sí. ¿Qué harás? Me sorprende que ella haya aceptado involucrarse contigo. ¿Cómo sucedió esto?